shi na htam mi gaw, shi hte seng ai sutgan rai. Htam shi na htam mi gaw, chyoi pra hkungga jahkawn rai. Htam shi hpe chyam yu u, ndai hkam ai chyeju lu. Htam shi, htam shi, htam shi, htam shi, sak jaw ga, htam shi hkungga. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang a hkrung ai mungga htawn tsun lu na matu, ndai ram kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum chyeju shakawn nngai re. Karai Kasang hkrung ai mungga hpe na la nna, tatut sak hkrung hkawm sa lam hta, jai lang ai wa, hkan shatup ai wa ntsa hta, Karai Kasang a shaman ai chyeju gaw galoi mung anga nga ai re. Ya sara gaw htam shi alu hte seng nna tsun dan ai shaloi, hpung masha ni grai chye na hkawn hkrang wa, kundung hku hta grai yak hkak hpa bungli galaw timung, n-gawng dang machyi makaw hkrum nna jam jau ai, rai timung, htam shi alu mungga hpe na la nna, htam shi alu chye bang wa shaloi, shaman chyeju grai byin ai nga sakse hkam wa ni grai nga ai. Nkau mi hka kap ai ni, hka lim mat wa ai ni, hka du kaw du mat wa ai ni, htam shi alu hpe chye na ai wa ai kaw nna, tatut sak hkrun lam hta htam shi alu hpe pungman bang ai ni, hka wa kau lu ai, nhtang de jaw lu jaw sha lu ai ni tai wa ai lam, sakse hkam ai ni grai nga ai. Dai ni Chyum laika kaw yu ai shaloi, Karai Kasang hpe n mai chyam ai, Karai Kasang hpe n gawn n sawn di lu na n rai nga, alang lang tsun dun da. Rai timung, Karai Kasang gaw htam shi hte seng nna, Karai Kasang gaw chyam shangun ai lam nga ai re. Hpa majaw ta, htam shi bang ai akyu n dang hkap la hkra re chyeju Karai Kasang jaw na, dai ni ndai gaw Karai Kasang a ga sadi rai nga ai re. Chyum laika hta yu ai shaloi, chyeju dum ging ai wa hpe n dum ai hkum nga et, chyeju galaw lu yang n galaw ai hkum nga et ta, Karai Kasang gaw anhte matu gaw chyeju dum ging ai wa rai nga ai. Dai majaw, dai ni Karai Kasang jaw tawn da ai shaman chyeju nlang hte hta na, htam shi kaw na htam mi Karai Kasang hpe jaw na grai ahkyak ai. Htam shi alu jaw ai ngu gaw, Karai Kasang hpe htam shi nawku taw ai, Karai Kasang hpe htam shi alu hte matut mahkai taw ai lam rai nga ai re. Dai ni htam shi alu ngu ai gaw, n law dik ai rai nga anhte matu. Laga maigan ni hpe anhte shingdaw na galoi hkum myit ya nkau mi gaw, mawa ni hpe yu mu le, myen tsam ni hpe yu mu le, ugala ni hpe yu mu le, hpa htam shi alu n bang ai, tim grai lu su ai, hkum tsun, anhte kaya jahpa re. Mawa ni alu gade she galaw shanhte Karai Kasang hpe n chye, kanu kawa hpe hkungga lara lam hte grai kaja, grai hkrak ai, mawdaw lam galaw ai, hka galaw ai, wan galaw ya ai, mung shawa masha ni hpe akyu jaw ya ai, akyu ara galaw ya ai, shaloi shanhte galaw ai hte maren shanhte lu su nga mu nga mai ma ai. Muslim ni alu htam mali manga n ga hkra bang ma ai. Anhte gaw htam shi kaw na htam mi, masha ni anhte hta grau galaw ai, Myen ni hpe sa yu, Myen Buddha bada ni alu atan gade she galaw ai, shanhte galaw ai akyu ara gaw shanhte hpe hkam la ma ai re. Dai ni anhte kamsham ai hpung masha ni gaw, htam shi kaw na she htam mi anhte Karai Kasang hpe jaw ai. Dai majaw, n law dik ai hkungga re hpe dum nna anhte sadi tung tung re bang na mung grai ahkyak ai. Malahki laika daw kaba 3 daw kaji 10 hta, nye a nta hta lusha rawng nga na matu htam shi hta htam mi yawng, nye a sutdek hta bang da mu. Shing rai ngai gaw sumsing lamu hkawt hku hpaw nna, nanhte n dang hkap la lu hkra, nanhte ntsa e shaman ai chyeju ru bun na, n ru bun na gaw, ya dai lam ngai hpe chyam yu mi, nga nna, tsaw nawng tsaw wa up ai Yehowa tsun ai. Nye a nta hta lusha rawng nga na matu da, htam shi hta na htam mi yawng, yawng nga tsun ai law, htam shi hta na htam mi yawng, nye a sutdek hta bang da mu, nga tsun ai. Nanhte n dang hkap la hkra, ya nkau mi shaman chyeju n dang hkap la i, nau law na shaman chyeju kamyet na si ai ni nga, dai ni Karai Kasang a lam hte seng wa jang, dai ni anhte Karai Kasang hpe numshawn shaw ra ai, Myen hku tsun ga yang, uza jaw ra ai. Grai kaji ai magam bungli hta kangka ai wa, kaba magam bungli hta du gun hpai ai. Dai ni anhte kaji ai kaw na kangkang kangka galaw jang, Karai Kasang shaman chyeju kamyet na n si. Dai shaman chyeju anhte matu akyu rawng hkra lu, management lu galaw ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, shaman chyeju hte seng wa jang, hkang ni gaw lahkawng sum nang n tsun ra, kalang sha re. Dai ni anhte mu, masha ni hpe yu nna, anhte ni kasi la mai law law nga. Dai majaw, htam shi gaw Karai Kasang hte seng ai re majaw, Karai Kasang hpe jaw na grai ahkyak ai. Ya nkau mi htam shi alu gara hku bang ra na, n chye ni nga. Htam shi alu ngu ai gaw, 100 lu ai yang, 60 Karai Kasang na, 1000 lu ai yang, 100 Karai Kasang na, tinang hte n seng ai, ngu hpe dum mu. Ya nang magam bungli galaw ai, ja gumhpraw tam ai, lungseng pawk sha wa ai, aja lu htu la ai, gat dut gat mari ai bungli lu galaw ai, Karai Kasang jaw tawn da ya n-gun atsam hte maigan sa na gumhpraw lu tam la ai, ga shadawn lahka sen 20 lu wa, lungseng lu pawk sha sen 20 lu wa ngu ga. Sen 20 kaw na sen 2 gaw, tinang hte n seng ai, ngu hpe galoi mu dum mu. Ndai sen 20 kaw na sen 2 gaw Karai Kasang na, ngam ai sen 18 gaw tinang hte seng ai. Dai sen 18 gaw matsan mayan ni hpe karum na i, hkaitawng hkaida ni hpe karum na i, nlu lu nlu sha ni hpe karum na i, nawku jawng gaw kap ai kaw alu jaw bang na i, oh, dai hpe alu jaw na yawng hkra ndai sen 18 kaw na tinang myit rap mai hpeng hpran mai galaw ai re. Rai timung, ndai sen lahkawng gaw sep kawp tinang n mai hkra, sep kawp tinang hte n seng ai, ndai gaw Karai Kasang hte seng ai, ngu na tinang na myit hta galoi mung bang tawn da ra ai. Tinang ja gumhpraw lu shagu, ndai ja gumhpraw gaw Karai Kasang na lawm ai, Karai Kasang na lawm ai hpe dum mu, Karai Kasang na hpe shawng n san kau ai, Karai Kasang na hpe shawng n di tawn kau ai, n mai jai ai, ngu hpe dum mu. Gumhpraw lu wa shagu Karai Kasang na, sen 10 lu wa yang, oh, ndai sen 10 gaw Karai Kasang na lawm ai, sen 4 gaw Karai Kasang na, sen 9 gaw anu wa ni na, sen 9 ngai na, ai dai hpe dum mu. Dai Karai Kasang na hpe san kau ai hpang e, she tinang ngam nga ai gumhpraw hpe gara hku chye lang na, gara hku hpreng hpran na, ngu ai hpe tinang na atsawm sha galaw mai ai re. Ngam ai gaw tinang hte seng ai zawn, htam 10 na htam 4 gaw tinang hte n seng ai, Karai Kasang hte seng ai, ngu hpe atsawm sha matsing na, tatut sat hkrun lam hta chye lang chye na grai ahkyak ai. Ya htam 10 n bang ai ni gaw, Karai Kasang gaw hpa baw tsun a ta, nga yang, hpya lu hpya sha ai ni re da. Malaki laika daw kaba 3 daw kaji 9 hta, ndai amyu ting ning rai ngai hpe hpya lu hpya sha ai majaw, nanhte dagam dala hkrum myit dai da. Ya htam 10 n bang ai hpung masha ni law law nga ai, n-gun ja tum, ya galaw lu galaw sha lu yang, 10 ning lu galaw lu galaw sha na shadu ma ai. Ya grai gumhpraw grai shang taw, matut na 20 ning naw shang taw na shadu ai, hkum shadu yaw, hkum shadu yaw. Mungkan ntsa hta hpa mung ngang grin ai lam n nga ai, ngu hpe anhte chye na grai ahkyak ai. Ya nkau mi grai lu lu galaw sha tim, htawm hte hpang de n lu lu n lu sha mat ni grai law ai. Dai ni anhte htam 10 bang lu ai, ngu gaw, anhte a matu amyat rai nga ai re, sumsing sutgan mahkawng ai, ndai grai kaja, grai hkrak ai, sumsing sutgan mahkawng ai wa hpe Karai Kasang gaw kyin tut ai ahkying aten hta pyi lu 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 sha shangun ai, nga mu nga mai shangun ai. Dai ni htam 10 n chye bang ai wa a kundung hku hta matsan mayan galoi mung a hkrum nga, ya lu lu sha timung, hpawt de lu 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 sha tim, hpawt de ni n lu mat chye ai. Dai majaw htam 10 bang lu ai gaw, anhte a matu, amyat kaba anhte a matu gaw, mai kaja dik ai lam rai nga ai re. Ya nkau mi, htam 10 gaw n bang ra ai goi, tinang galaw hte lu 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 sha wa me gaw, dai jaw wa yang gaw, lahpawt lama nga, tsun ai ni nga, ndai hku tsun ai ni, tinang a prat hta lu yang lu na, tinang prat hta daw mi lu yang lu na, shu mashi, shu masha, oh, prat dingsa matsan ai, galoi matsan ai kaw na n lawt ai. Dai majaw dai ni matsan ai kaw na lawt lu na matu gaw htam 10 bang na grai ahkyak ai. Ya buga hpung langai mi, hpung masha ni grai matsan ai. Dai majaw buga hpung up wa grai myit ru ai. He, nye hpung masha ni gara hku rai na, lu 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 sha wa na kun nga na shi myit, Chyum laika hti shaloi htam 10 lam hpe shi bai wa hkaja hkrup ai. Dai majaw hpung masha ni hpe htam 10 de seng ai ningmu jahpaw mungga ni hkaw tsun dan ai mungga ni sharun ya, hpung masha ni grai chye na wa na htam 10 alu bang wa, htam 10 alu bang wa shani kaw na, dai buga hpung ting, shat n lu sha ni shat da, n man ni shat da man wa ai. Grai yak hkak ai ni matsan kaw na prawn wa, lu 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 sha wa, nga mu nga mai wa, htam 10 alu chye jaw wa jang, nawku hpung, buga hpung rawt jat galu kaba wa, buga hpung rawt jat galu kaba wa na, hpung up hpung shara ni, hpung masha ni chyeju dum ai hpe chye hkam la wa jang, hpung shara ni bungli atsawm lu galaw wa, atsawm lu galaw wa jang, kyu hpyi shaman ya, hpung masha ni grai lu su nga mu nga mai, buga hpung tai wa. Dai majaw dai ni, matsan ai ni, yak hkak ai ni, htam 10 hpe n shut ai sha dai ni, anhte chye jaw bang na grai ahkyak ai. Htam 10 chye jaw bang ai shani kaw na asak hkrun lam galai shai wa, hkam n kaja wa ai ni, hkam kaja ai lam lu la wa, myit mada shara shamat ai ni, myit mada shara lu wa zawn nga, nsa sa yang hoi nga, ba hkoi dik ai ai ni tai wa, dai majaw tsawra nu wa ni e, Karai Kasang hte seng ai lam hpe, Karai Kasang hpe chye jaw ai ni tai na grai ahkyak ai. Karai Kasang hpe n chye jaw ai ni, singke mu shamat, mawdaw mu shamat, hpa gaw hpa re mu n chye, jawng sa lam gaw, oh, hpa gaw jahkrat kaw re mu n chye, gara gaw lama mi rang lama mi mat mat re, ju tawn ai mu hkat mat, le tawn ai mu mat mat re ni grai nga, isun hkaw na galaw yang, oh, mam ni tu kaba wa sai, nga sai kaw na gaw, singtai sumpra sha jahten kau ya na kun, singsi kawa nna, mam ni wa ahkyeng hkyeng rai byin mat na kun, mam loi mi min wa sai nga jang, yu ni hpun pawt rep hkai rep nna, mahkra galau mat wa, mam min wa sai nga jang, u tsa ni hte hkrai hte sha kau, dan la na n nga, dan la shu la ahkying aten hta, mam kabye ai ahkying aten hta, sama ning rip hpai na nta de wa ni law law nga ai. Majap hkai dan da yang mung, hkataw yawng di sha kama ya, hkataw e n kam sha na ngam dan da, akyi akyi re ha, tinang hta sha ra nga, o, shapa ni hkai tawn, Shimli mashim tawn ni hkai tawn yawng hkra sindai sunpra kayawp mat na, hpa mung n mai sha mat. Hkai nu sun galaw yang mung, hkai nu sun wa du shang manau nau kau ya, wa du sha hkrai sha shapyen kau ya, sun ting ma mat, wora sun de sa yu yang mung, wu ni ma, achye hkrai achye sha kau na, hkai nu n tai mat, tu ni shang sha kau ya, dumsi ni shang sha kau ya, chyeju n lu la ai. Dai majaw htam shi kaw na htam mi shagu hkungga hpe dai ni anhte n shut hkra sadi na grai ahkyak ai. Gumhpraw lu wa hte htam shi hpe shawng dum mu. Laga hpa hkum dum, htam shi n mai shut ai, htam shi n mai shut ai, htam shi shut jang, htawp de hpang de ngai dan la shu la na n nga wa chye ai. Dai majaw htam shi hpe ngai pungman bang ra ai. Ra hku bang na ta, Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte bang ra ai. Karai Kasang hpe n jaw ai, n nga lu ai myit hte hkungga lara, htam shi alu hpe chye bang ra ai. Karai Kasang hpe hkungga lara, htam shi chye bang ai wa hpe Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya ai. Ya nkau mi htam shi alu bang ai ladat shut ai ni grai law ai, htam shi alu gaw mahkawng tawn da, bang ai hta mung, atsawm masha bai n bang, htam shi alu hpe tinang chye hku hparan, htam shi alu hpe htara wa chyi mi mahti jaw, ndai wa kachyi mi gang chye jaw, ndai wa chyi mi mayoi jaw, dai hku n mai ai. Htam shi alu ngu ai hpe atsawm agawm, si kan nga nga, mahkrun jaw jaw, anhte chye bang na grai ahkyak ai. Htam shi alu hpe ya ndai gaw anhte hti mat wa i, htam shi hta na htam mi yawng, nye a tsun dan hta bang da mu da. Htam shi alu mai bang ai shara lahkawng sha nga ai. Dai shara lahkawng hta tinang atsawm chye bang na grai ahkyak ai. Ya nkau mi htam shi alu hpe, oh, matsan mayan ni hpe mu mai jaw ai da, hka hpyen yan ni hpe mu mai jaw ai da, oh, htara kaw mu mai jaw ai da, nga na dai hku hte garan jaw ai. Htam shi alu ngu tinang hparan na hkaw ahkang n nga. Htam shi alu hpe hparan na hkaw ahkang gaw, nawku hpung hte Karai Kasang magam gun, Lewi ni sha nga. Dai hpe anhte dum na grai ahkyak ai. Htam shi alu hpe awp bai bang na grai ahkyak ai. Tinang n mai garan ai ngu ai myit hta, galoi mung bang tawn da u. Tinang gaw htam shi alu hpe htara wa mu jaw dat, ndai wa mu jaw dat, htara wa mu gang chye jaw dat, ndai wa mu jaw dat ai jang, hpa da htam shi ndai htam yai byin wa, htara wa hta garan jaw, htara wa mu jaw, ndai wa mu jaw, shara jang dai gaw htam shi ni htam yai yai byin wa ai. Htam shi ngu gaw, htam shi na htam mi yawng mahkawng da mahkra hpe, nampat langai bang na shara mai gaw, nawku jawng re. Nang gara nawku jawng kaw shang lawm ai, nang gara kaw mungga hkam la ai, nang gara nawku hpung kaw shang lawm ai, nang mungga hkam la ai nawku hpung, nang ashat sha ai nawku hpung, nang achyu chyu ai nawku hpung kaw, tinang htam shi alu sadak gaw mahkra bang mai ai. Nampat lahkawng, Karai Kasang a magam gun ngu ai Lewi wa hpe dai yai mai jaw ai, nang nan mai jaw ai re. Hkum garan htam shi alu hpe htara wa mu jaw dat, ndai wa jaw dat, hkum galaw, anu wa ni lahka lu htuk la ai, ndai shata mi tup a matu, Karai Kasang magam gun Lewi wa hpe shara htam shi na htam mi re, jaw jang ngut sai. Htam shi na htam mi nawku jawng de sun ngut sai. Ndai shara lahkawng kaw sha anhte mai jaw ai re. Hpyen yen ni hpe jaw na mi re re, du hka tsin-yam ni hpe mi jaw na re re, hkaidawng hkaida ni hpe jaw na mi re re, lahka sen 20 lu yang, sen lahkawng Karai Kasang hpe san ngut ai kaw na, sen 18 nga mai ai kaw na, dai sen 18 kaw na, chyeju dum alu mu mai jaw ai. Matsan mayan ni hpe mu mai jaw ai, hka hpyen yen hkrum ai ni hpe mu mai jaw ai, nawku jawng gaw kap ai alu kaw mu mai jaw ai, lam galaw ai de mu mai jaw ai, yawng mai galaw ai. Rai timung, htam shi alu gaw, ya tsun mat wa sai hte maren, nambat langai, nawku jawng kaw mai bang, nambat lahkawng, Karai Kasang magam gun Lewi wa hpang de awp e na ap ya ra ai, hkum garan, garan jang gaw, htam shi alu n rai sai, htam yai rai mat wa ai. Nang nan dai hku galaw shaloi, chyeju dum alu ni ndai sen 18 nga ai kaw na galaw hte bung ai. Dai majaw, htam shi alu hpe anhte ni atsawm agawm chye bang na grai ahkyak ai. Bu Hkawm laika daw kaba 18 daw kaji 21 hta, Lewi masha ni gaw shawa sum a amu gun hpai nga ma ai majaw, shanhte a sali wunli shatai nna, Israela kashu kasha ni lu ai hta na, htam shi hta na htam mi tup ngai jaw mase ai da. Lewi masha ngu ai ni gaw shawa sum amu gun hpai ai i? Karai Kasang a amu bungli gun hpai ai re, htam shi hpe sha nna, Karai Kasang a amu magam bungli galaw ai. Ga shaka dingsa prat hta Israela amyu masha ni, Karai Kasang a magam gun Lewi ni hpe htam shi hte madi shadaw ai lam n nga mat ai. Dai majaw, Israela amyu masha ni yawng hkra grai yak wa, grai matsan wa ai. Lewi ni mung hkauhting hkaw na galaw sha wa, bungli shaja galaw sha wa, shaloi ngam ai Israela amyu masha ni mung grai yak wa. Dai majaw, Israela amyu masha ni hkying kumdin zuphpawng hpawng nna, Lewi ni hpe htam shi alu jaw na matu dawdan wa, dawdan na kaja wa nan sak jaw ai ngu hpe mu ai. Sak jaw ai hte maren shanhte ngam mu ngam ai, bai hkam la ai. Ya dai ni, Karai Kasang magam gun ngu ai ni gaw, htam shi sha mai ai ni, htam shi lang mai ai ni, dai sha nna bungli galaw, dai sha nna sasana galaw ai rai nga. Dai majaw htam shi kaw na htam mi gaw Karai Kasang hte seng ai re majaw, Karai Kasang hpe anhte ni chye jaw na grai ahkyak ai. Ndai gaw ngai hte n seng ai, Karai Kasang hte seng ai re majaw, Karai Kasang hpe jaw ra ai, ngu ai myit hte, anhte sak jaw ai rai yang, anhte a kun dinghku, anhte a shawng lam hta nga mu nga mai hkrum na re. Ya sadi ra lam langai gaw, ya nkau hpung masha ni, hpung up sara ni, Karai Kasang magam gun ni, tinang a wenyi kanu kawa ni hpe htam shi alu jaw ai shaloi, yu kaji ai myit hte jaw ai. Yu kaji ai myit hte htam shi galoi hkum sa jaw, dingnye byin ai, galoi tim Karai Kasang man hta myi man n lu la tai wa, htam shi jaw ai shaloi gaw, sara wa n hkap la na pyi hkrit ai myit masin de sa jaw ra ai. Sara kaba, ndai htam shi alu re yaw, hkap la ya rit, n hkap la hkum re yaw, dai hku she shagrit shingnyam ai hte she jaw ai. Sara, maw htam shi alu, kyu hpyi ya rit yaw, dai hku jaw da, shi jaw yang she lu sha myit masin hte, dai hku jaw galoi chyeju n byin ai. Karai Kasang a magam gun wa hpe n sawn n sang galaw ai wa, yu kaji ai wa, amyu aru arat hpe masha ni n sawn n sang galaw ai, masha ni yu kaji ai, Karai Kasang myi man n jaw ai, Karai Kasang magam gun wa hpe hkungga lara ai amyu hpe Karai Kasang gaw masha law law hkungga shangun ai ahkaw ahkang lu la ai, Karai Kasang kaw na myi man lu la ai. Dai majaw Karai Kasang magam gun ngu ai gaw, laga gumsan magam hkringmang daju galaw hte n bung ai. Tsaw htum ai Karai Kasang amu bungli galaw re majaw, mungkan hta hkyik hkam dik ai amu bungli galaw ai ni re. Karai Kasang magam gun wa hpe hkungga ai wa gaw Karai Kasang hpe hkungga ai wa, Karai Kasang magam gun wa hpe galaw ai amu gaw Karai Kasang hpe galaw ai wa, Karai Kasang magam gun wa hpe daw jau ai amu gaw Karai Kasang hpe daw jau ai amu rai nga ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, dai ni anhte tinang hte seng ang ai, tinang a wenyi kanu kawa hpe tsawra na, tinang na wenyi kanu kawa hpe hkungga lara na, ndai grai ahkyak ai. Dai hku hkungga ai wa amyu matu mara hpe Karai Kasang galoi tim shaman ai chyeju jaw ya ai. Dai majaw, tinang nga mu nga mai wa ai shaloi, tinang shaman ai chyeju lu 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 sha wa ai shaloi, Karai Kasang jaw ya n-gun atsam hte tam la lu wa ai shaloi, htam shi kaw na htam mi, tinang a wenyi kanu kawa ni hpe jaw na n mai malap ai. Mungga madat ai gaw, na she tsu hkra madat, na she tsu hkra madat, tinang a wenyi kanu kawa ni hkaw ai mungga hkumbawp she tsai hkra hkaw ai gaw madat na, htam shi alu kalang mi mu n bang, chyeju dum alu kalang mi mu n jaw yang, tinang kun dinghku matsan wa ai. Mungkan ntsa hta kaman lila lu ai hpa n nga, hkye hkrang la ai lam lu la na matu, Yesu Hkristu mungkan ga ntsa yu sa na sa si hkam ai. Dai pyi gaw anhte hkap la kamsham yang she lu ai. Shaman ai chyeju lu na matu hpa mu, myen hku tsun ga ai ahpu hka jaw ra, Jinghpaw hku gaw jahpu manu jaw ra. Dai majaw dai ni chye galaw ai wa matu sha, hpa mu lu la wa re, chye ai wa matu mungkan re, gwi ai wa matu mungkan re. Dai majaw tsawra nu wa ni, htam shi hte seng wa jang, anhte n shut ga, grai hkrit ra ai. Karai Kasang hte seng ai re majaw, n mai sha kau ai, sha kau jang htawm hte hpang de, dan la na, shu la na n lu wa ai. Ya ngai htam shi bang lu ai, nye a matu grai kaja grai hkrak ai, kashu kasha matu grai kaja grai hkrak ai, le jaw pan prat latsa matu grai hkrak ai ngu nna anhte galaw ga. Karai Kasang hte seng ai Karai Kasang hpe atsawm akawm chye jaw ai rai yang, Karai Kasang a nga mu nga mai gaw, anhte a ntsa hta tut nawng e anga nga na re, ngu nna lu la ahkying aten hta htam shi hte seng ai mungga kadun mi hte n-gun jaw ai re. Yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya u ga. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat gaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 11456 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 11456 re, Hosanna 11456 ngu nna ka bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.